Ah. Yo fryer. Friday wachisa ukuthi wachisa chisa. Engichisile. Sizathini. Thina siyashiya amanzi lokho ukuthi kwathini hayi akusebenza anti singumuntu munye. Ngabantu besintwini. Abantu besintwini. Okuningi lokho hayi. Akunamsebenzi. Kosazi. Baba. Inyama le ngiyande. Hawu baba Dlanini, nani yakwazi ayidlanini okuningi ngabe le ndaba lapho. Dlanini baba. Ngani inyama le? Baba kodwa la ndakwazi isitheko siyahlupha okuningi lokho lingakudingi lina Dlanini kuphela isitheko. Dlanini lina khona okungeke ngilinike khona. Khuluma baba ngiyani inyama le ngiyabuza. Anti wathi mina ngidla ingulube la. Uyagcina undlisa ingulube phela khona. Baba inyama yengulube le kodwa baba. Ngengulube ukwazi nangiphi ingulube ezamadimoni. Hayi ayisiyo le lamadimoni ingulube ezamadimoni zihamba amanzi. Kudala le ngesikhathi sabono. Lezi ngezama 2000 azila madimoni lezi. Asidleni nje. Lezi ngezama 2000. Ngiyakhonyaza ngithi phela mina bengangidli phela ingulube. Alidli ingulube lizwa njani kodwa lapho baba? Imnandi nje. Olezana futhi zahamba lamanzi ngesikhathi uNowe nomkhumbi kaNowe. Ngakudala leziyana. Shuwa phela. Yikho ba. Leyazwakala. Yazwakala ngathi ayila madimoni. Eyazwakala kodwa ayila madimoni nje. Ngitshela iqiniso ba. Ngavela ngiqamba mama. Ngoba ngazi ukuthi ezenza zamadimoni bezaphosela emfuleni. Ingulube ngezambona. Anti phela. Mina bengayidli la ola lo. Ingulube. Bengayidli ngosuka lapha la sofika ufaka. Imnandi wena. Nisanele emuva kambe shwaba inyama emnandi kangaka. Uyakusafuna. Bengikhutheka la. Yazi ukhutheka. Ngikhutheka mangama. Kase siyazidlela. Isitheko lesi. Alright. This cut. Angeke sidle ngesini yonke.